Good morning. Dzulo wina kana ndilembera ku inbox. Anandifusa fusolo kuti kodi Achakwera ndoti palibe chabwino chilichonse chimene anakambako nanga bwanji simunakambeko zabwino zimene Achakwera anapanga, because anthu ena kuchipana amayamikira kuti Achakwera anali president wabwino and he's the best president MCP has ever had. Ndiye munthu yoni mafani muyankhe njira ino. Kuyambirira kumene ndinamba umapanga ma video panga analyze wait, I clearly said kuti tikupanga analyze zolakwika zimene zinapangisa kuti ngati chipani tichoke mboma. Ndi one of the people amene anathandizira kuti chipanichi chichoke mboma ndi the president himself, and ndimaperekaso zifukwa zake. So what I want to emphasize here is that when I say kuti I'm analyzing zolakwika zimene zinapangisa kuti tichoke mboma, that does not mean kuti palibe zabwino zimene Achakwera anapanga. But when you put zabwino zimene anapangazo ndizofoka zimene zinalipo on the scale, zimene zinazofokazo zimapanga outweigh zabwino. Chifukwa chonena kuti zikanakhala zoti Achakwera anapanga zabwino zochuluka, I think sakanaluza zisankho. But losing an election zimatanthauza zonena kuti ndekuti zilipo zambiri zimene zinali zofoka zolakwika zimene zinachitika. So this is what people are supposed to know. And there are people in MCP amene ndikhoza kukamba panopa kuti anapanga zinthu zabwino amene ndimapasa ulemu. I'll give examples of Moses Kunkulu, and he was one of the best ministers mu nthawi ya Achakwera. Chifukwa he's one person amene neyo ndimaona kuti pakakhala kuti palakwika, he could come ndikunena kuti pakuti palakwika apa tikonza apa sizinaende. Anthu akayankhula zina amanota anthu mukuyankhula because you don't have facts. Chilungamo cha nkhani indi chakuti, and people would understand. Amatha kugwira ntchito bwino kwambiri ndikhoza kuyamikira about him. I'll give another example of Gerald Kazembe. Anawina MP ku Eastern Region, and he's the only MP wa ku Eastern Region amene anawina patikiti ya MCP. That shows kuti munthu he was connected to the people and amatipula, because at that point to win a seat ku Eastern Region it was not a joke. Chifukwa chonena kuti presidential vote sitinachite bwino ku Eastern Region. Even pa ku constituency kwa Gerald Kazembeko, we did not do well pa presidential vote. So tikuyenekera kuyamikira. Maureen Chitsulo anawina seat ku Mwanza, presidential vote sitinachite bwino olopang'ono, koma iwo anawina patikiti ya MCP. And the people might say kuti anawina because of the impact ya the late mom, koma ine ndikhoza kunena kuti ayi kuwina kokhako, that shows kuti ndoti mwanayo ali ndi khalidwe, because ife we have a number of examples ya anthu amene with impact ya makolo awo anali akhalidwe anachita bwino chani, komano kumapeza kuti because iwo alibe khalidwe anthu osapasa vote. So ndikhozanso kuyamikira. And chinthu china chimene chimandisekesa, when you read at the comments, anthu ambiri amene mwina they bring negativity pa zimene ndimanena ndimaseka, because some of them they don't know the impact of the damage many anthu they have caused mu kuti Achakwera achoke mboma. Anthu alemera kunja kuno, anthu zina zitimangoyankhula because tikungoyankhula kuti ndi pa social media, but people have made money. Imagine a minister kumagula makata na 200 million, and amene muzimpanga defend kuti ayi amene mwakuti. And and on top of that, anthu tikamayankhula, we also don't realize kuti kodi anthuwa ndalama zimene azipeza mbomamo apeza ndalama zochuluka bwanji. People are rich. Amene tilibe ndalama ndineyo, koma anthu they have made money, apanga tsogolola nawo, tsogolola abale yawo. Ali kupolisa kuchita zozoti ndikatulukomene koma billion anga ali ndinawo mu account mwangamo. So ife kuno tikumadandaula kuti ayi mwakuti anzathu ali ndi chilichonse. Anthu ndalama zopasa mamonera za MCP, mamonera za madandaula mpaka na lero za ndalamazo. Anthu ndalama zimenezo zoalemera nazo, agula matraki, amanga manyumba, agula mafojuna. Ndife tizisekerera khalidwe lake ilili as MCP, we should defend those people.
No, there's no way I can come here and kumapanga defend anthu amene analibe chisoni ndi anthu ena. Mtsogoleri udzimva chisoni anthu ena akakhala kuvutika. Koma anthu analibe chisoni. And ife tizamvera chisoni lero kuti ayi tisanyoze tayankhule mwachinsinsi tingowauza zimene zinalakwika zomwe mwachinsinsi osabwera nazo pa public. They were enjoying their money, squandering money in public. And why should we go in private kukawuza kuti apapa munalakwisa pakuti mukonzeza kuti? No, we cannot do that. Analibe chisoni. They were not giving opportunities. And on this note, so I should talk about Brown Penganjira. Nthawi imene anali board chair, anthu achipani anapindula. He was giving opportunities to the people. Analibe mpandolo wose ku Chipani, koma he gave opportunities kwa anthu achipani. Umuntu uzikhala otero. As a leader, this is what you're supposed to do. Uziwonora awa anagwira ntchito awa ndaganizire pakuti ndakumbukire pakuti because of the sacrifices they made ku Chipani awawaso akwenekera kuti apindule ngati Chipani. So anthu ena analibe chisoni. So silero loti ife tizamvera chisoni. Chisala anamangidwa kuti mumfufuze munamulanda chuma chake chose kuti afufuzidwe kuti chuma chake anachipeza kuti. Inu anthu amene mmadya ndalama za monitors. Anthu amene mwalemera mwagula zimatraki mpaka na 70 chakuti. Kuti lero oli mwambe kufufuzidwa. Are you going to tell us how you made those money? And we are not just talking about ndalama. We are talking about real money. People have become rich all of a sudden. Boma la Achakwera 5 years yomwe and halinuma billion and ndalama antu. So why should we defend those kind of people? Amena majaoka, they were not even giving people opportunities. Amena pindulao, amapindula zochepa. Yo alemera chiri chose alinacho pano ndafuna kuti ife tizimva chisoni ngata mamemba achipani kuti awawa tamvere chisoni awawa ndi azitsogolere athu mmene amajandira mamva chisoni ndi munthu akamachosa anthu maudindo ene hawo akamafinya azinzawo even mu Chipani momwemo amamva chisoni ndi munthu. So why should we be us owamvera chisoni anthu achoncho? So we are also doing this kuti next convention, we should realize the type of leaders. I mean, if ngarantu tina asanga. And another person I would also say, kuti in palibe chifukwa chimene ningamupezere because cinema unajola kwikachiri chose. Unless I don't know, there is Godani Hara. Ndale zake very smart and silently. She would do her things very quietly. You just see results. Ku convention inezo ri Godana akawina. Mpaka na liroli nadzidzimuka. Chifukwa people overrated Vitumbiko Mumba pa social media pan. People overrated Vitumbiko Mumba. And honestly, I was like, imagine menanga kawine nayo Vitumbiko Mumba. Siyama sewira. Komano, it was a shock to me kuti Godani Hara won. That also shows kuti zimayo amatipula. Amatipula, but we didn't realize good amatipula because if etimango tengeka ndi zimene zinali pa social media pano. So it's high time mene timapangira ndale ku Malawi kunoko tikwenekera kusintha kaganizidwe. Tisamango asankhazi sogoleri chifukwa choneno tabwera lero atipasa ndalama tija kumene kukoneka kuti kukutenthako. And one thing we should realize is amatinyengerera ndi zinthu zochepa koma the benefits amene apeza iwo we don't realize. Ife timakomedwa akamatipasa tindalama timene akuti pasa ife umata pandei. So izizi zoma peze kuti tikungopanga defend chilichonse chimene chili cholakwika. I will not be part of it. Alesa amene walakwisayo tizibwera pano kuyankhula kandi DPP tizibwera tiziyankhula. No one should stop us from being honest and telling the truth. Anthu aziziwa chilungamo because mwina zinthu zinazi anthuwa alibe privilege yotanga mazimve. So we need to come up with those ndikumapanga analyze. Tunaziko mukwambiri.